Rien n'y fait. Votre enfant continue à préférer l'art du graffiti sur les tables à celui de l'algèbre, la compagnie des radiateurs à celle de Charles Baudelaire. Le désespoir vous guette. Ne commettez pas l'irréparable. Écoutez plutôt cette édifiante fable à la morale pour tous salutaire. Son titre ? Le chat sur le trône des savoirs. Un chat. Miaou. Félin d'Afrique, devenu domestique, avait sur un grand poêle élu son domicile. Au milieu de la classe et pour toute la journée, sur son trône en faïence, même pendant la dictée, Seigneur Chat roupillait, attendant la récré. Un beau jour, dame maîtresse, fâchée d'un tel élève, qui du matin au soir lui bâillait aux corneilles, jeta de rage sacrée, en criant de colère. « Vous croyez-vous en classe chez les rois pharaons ? Regagnez votre pupitre. Apprenez vos leçons. » Levant la patte au ciel, on vit le fainéant, dans un suprême effort, s'étirer lentement. « Plus tard, maîtresse, plus tard, j'apprendrai ma leçon. Il me faut réfléchir, penser, compter, savoir, écrire, sans trop souffrir. » On entendit bientôt près du poêle les ronrons qu'au chaud messire le chat miaulait pour toute leçon. Que croyez-vous alors qu'advient notre animal ? L'hiver, un soir lugubre, jeta un froid glacial. On mit triple ration de charbon et de bois dans le poêle. Dans la classe, tout transpire, on suffoque, quand une odeur hideuse de brûlé et de phoque traverse toute l'assistance. « Au feu, maîtresse ! Dans la classe une torche brûle. C'est la queue de l'altesse d'un bond notre félin court éteindre ses fesses. On le vit tout penaud regagner son pupitre. Hier il était lent. Maintenant il apprend vite. » Écoliers de tout poil, prenez garde aux erreurs. Oublions le confort pour un peu de labeur. La leçon est cruelle pour tous les postérieurs.